Үтүө күнүнэн оҕолор! Мин аатым Васильев Ян. Мин республиканскай лицей ахсыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Бүгүн мин эһиэхэ математическай албас кэпсиэм. Хайдах, ханнык баҕарар двузначнай чыһыланы простойдук умбирга төгүлүөххэ сөбүн. Умбирга төгүллүүрбүтүгэр биһиги бу бастакы уонна бүтэһик чыһылатын бэйэ-бэйэтигэр эбэбит, уонна булбут эппиэтин бу икки ардыгар суруйабыт. Ол аата 253 буолар. Элбэккэлээн көрүөххэ. Сүүрбэ үһү 230-ка бэр буоллубут. Эппиэтэ 253 буолла. Кырдьык даҕаны тэҥнэстилэр. Ол эрээри биһиэхэ маннык чыһылар бааллар. Холобура, 29, 39, 48 уонна да атыттар. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин эптэххитинэ тоҕустан элбэх буолар. Холобура, иккини тоҕуска эттэхпитинэ биһиэхэ 11 буолар. Биһиги бу 11-и бу 2-19 икки суруйбаппыт. Манна суруйдахха сыыһа буолар, манна суруллубат. Биһиги бу биири бу иккигэ эбэн биэрэбит. Ону хаалбытын буортутугар суруйабыт. Ол аата 319 буолар эппиэтэ. Бирибиккэлээн көрүөххэ. Кыдьытан 319 буолла, тэҥнэстилэр. Бу барыта маннык быһаарыллар. Холобура ханнык баҕар достаточно чыгын ылан көрүөххэ. Холобура сүүрбэһэттэ. Бүгүн бииргэ төгүллүбүтүгэр биһиги бу хэттэни бииргэ төгүллүбүт, иккини бииргэ, сүүрбэһэттэ. Манна ноль суруйабыт, хэттэни бииргэ төгүллүбүт, уонна иккини бииргэ. Бу бүтэһик чыыла хаалар эбэһээт, хайдах даҕаны уларыйбат, ол иһин бу хэтинэн хаалар. Ото бу көрөргө курдук бу бастакы чыһылабыт, уонна бу бүтэһик чыһылабыт. Ол иһин биһиги манна эбэ эбэн биэрэбит. Арай манна тоҕустан элбэҕэр да буоллар, биһиги биири өйгө биэрэ этибит, уонна бу иккигэ эбэ этибит. Бу 297 буолар. Туһаныҥ оҕолор маны. Көрсүөххэ диэри.